Kipa um kasan. Gal lai, tol lai ahin, i gal u jong akichai hih lai in. Hijongle Pathen natoh naupa hi alou thei louva ibol jing u ahin. Hijeh chun tunin jong kei chun kagel a hi policy thah khat ikisem un, KCC Manipur Synod Finance Policy ti hin imin vo uvin. Sum le pai hi mi jousen ilunggimpi u khat ahin, ikivaipoh nauva khohpen tah khat ahi jeh in. Hiche chungchang thu seina dinga chu kikhop ding ti chu kana gel khoh ten le, gamkai secretary pu in apacheh ding khat chun jep jep ma kikhop jong ahahsat jeh in seminar khat toh bol thau te tin thusei ding jong tampi ihin gol lha uvin, nilhum keiya pung 3 le keh chana kikhom dinga ahin gon ahin. Kipa um kasa in, mu jong ikimuto jep jep pouvin, adeh in Phaikoh lhang lang ho loi hi Christmas jong mang khom din ahin sei un, ajona chun ahin cancel kit un. Kei khatvei beh hung tei ding tia kagel vanga chu ningkum a hi khoh tena operation kakibol le, ningkum hi ipi ti ham kihelou in kaga thi deh chet in, chujouva lha hi dei banga kiche thei lou ahin. Hinla kahin gel khoh jing un, kei poh theina sunga chu Kuki Zo Christian Relief Committee mina hi Bible jong kahin thot un, anchang jong, havai jong, ijat ham jen kahin thot un. Eiho lah a din chulai Zalenbung a school jong khu kahin ve uvin. Jaolen a din jong anchang bag ijat ham khat kana thotpeh un. Blanket ima kajo phah thei chana chu KCC umna houbung ho a relief kikoi atamjo thot la chu kahung pan ahin. Kei tah hung ji hih jongle. Hijongle, ikimuto nau hi avang lai dei bang ahi thei pon. Langkhat a chun ipu, Pu Doctor T Dunkim hi igel bang un ahat jou tapon. Hilai dung hin kipuilut jou jongle, thusei lasa sotpipi eipanpi thei u ahilou kom jong aum tan. Ikinep lelna diuva kasei chu ahipon, khatvei vei le phai langa iti iche diu ham ati thei ahitan. Langkhat a hitia khu agel mah thah thei jeh a jong khu dam ahinte tin katahsan in. Chutilou henlang bonchang ken kiche tan hile, poh le la mo thipi thei din kagel in. Hitabang phat le nikho inei tah jeh u hin, alou thei lou hin, chateu naote ho, keiho loi hin bol thei chan chu kabol un, lhaina thei chan a chu kilhai a toh thei chan hi kitong ahin. Adeh in tukum a hung kilhengdoh ho hi, ilamkai ho hi khangthah chacha tila napoh khah lou, lamkaina post hin tuh ngen sin chu ahitan. Igel a hile khatvei vei le ipu ipan na kilui apul le na kithah in akhel ding ahi ati chu alou thei lou jong ahin. Langkhat a ipu ipa te hon abol thei chan eibolpeh u ahitan. Aban hi khangthah te hon hiche a hi pansa a ipi bol diu ham ti hi igel diu hi thil thupi in kangaito in. Gal le tol um henlang, umna touna kisuh louvin um utin. Chule neh le chah kisuh louvin um utin, hijong leu hen, Pathen lenggam na itoh nau pa hi alhasam thei ahipouve, ti hi lungthim chen gel u hitin. Lhahsamna itobang inei kom u jongle, athah thah a hi ikithah pat jiji diu hi lunggil tah a nagel diuvin katem nom un. Tuni jingkah a kei sei dinga eikipe hi KCC dinmun ti ahin. KCC dinmun iti iseina diuva hi, igel masat diu chu KCC kivaipoh dol ti khat hin kipan le ti hi kalunga akilang in. Ajeh chu KCC ipi dinga hung umdoh ham ti hi tu khangthah ho loi hin idon nom behseh tapouvin. Denomination dang tobanga ilungthim uva ikoi uva, hou kiloikhomna maimai akhanga um ding dol khat mo uma igel jeh u hin, hiche lai kah hi halcha khat ihetthem diu kadei. Vannoi gal len khatna hung kichai in, hiche kichai hin mi jouse hin chamlhatna nasatah khat ahin nei in, eiho lah jenga jong hin Pathen hou, ipu ipate chun Christian jong ati un, Kistan ati un. Kistan Pathen hou tia hi akhen u. Khat lang hi june, khat lang hi Pathen hou tia. Khosung khat a jong chu Pathen hou loi um, ki june loi um. Hiche ni a ikihop khen pau hi hatah in ilah uva hin, ahung machal in ahile akeh khat leupi chu Christian ahung hidoh tauvin. Hiche Christian ahung hi uva hi ipi soh ham itile, akho kho a hi Christian chu hi a, ahivanga chu denomination chom chom a Baptist loi, Anglican loi, Methodist loi, Presbytery loi, kihom khen a, akikhen tel pau chu, ipu ipa haosa ho loi chun avet u le, iti Kistan chu houpha ahi natiuvin ibola tua ikikhen u ham, ti hi thudoh khohtah khat chulai Christian lamkai ho loi ana doh chu ahi. Christian hi houpha ahi natiu hilou ham? Houpha ahile natahsan jou uva hi ipi dinga ikikhen u ham, ti ahi thudoh khoh chu. Hiche donbutna dinga hi houbung hi abonchang keiya hi khatna um soh kei ding ti pa hi hatah a hin gelkhoh uva, kum 1956 lama kona hi, hiche houbung khat, houbung pum khat tia tuni chan geiya isap phong u hi ahin boipi pat u ahin. Hiche boipi nau hi amasapen chun Tujang Vaichonga March tarik 15 a kona 17, kum 1958 chun meeting ana kouvun. Meeting a ana kinopto nau chu Kuki Baptist Denomination houbunga pang jouse amasa kigop khom ding ati pau hi anop nau ahi. Hiche hi amasa chu chipet tah a ana um a chu Kuki Baptist Association le North East Kuki Baptist Association Manipur, KBA le NEKBAM tia ana min sah u hiche hou kiloikhomna ni chu Baptist lah a hi ana um a, chua hi eiho ikihop khen u ahi. Hijeh a chu houbung, Pathen houbung chu kisukeh thei ponte, khat hi bouve. Ni a um talouvin khat in um ute ti gelkhohna ahi. Meeting chu May tarik, May kum 1958 May lha ahi Tongkoi khoa hiche pha ana sah son kit uva. Ajona a chu Baptist Centre Church Imphal a hi October kum 1958 kum a hi kihouna ana nei uva, akilolnau chu, hiche hi eiho kijao lou ahi jeh in, i pau Pu Doctor T Lunkim in ana jih houbung pumkhat phengmai thumna a chu ana sut ahi. Christian kihi cheh ta a, chi le nam a jong pumkhat hisa chu, Christian hi jouva jong pumkhat hi jing ding ahi, tia ana kinopto u ahi. Abana chu Baptist a um Kuki ho kigop masatna, chuteng denomination dang a um ho kihoupi ding tia hi kilolna ana sem uva hi kipan ahi. KCC hung umdoh dol chu hilanga adihlou houbung hung kitol khel pa hi toltoh a ibon uva hi khatna um ding. Bible a kisei houbung pumkhat ahibouve, ni ahipoi, thum ahipoi, abon a hi khat ahibouve ti pa hi, heitoh ding tina ahi, kipana Baptist a um Kuki chate jouse chu khatna hidoh masat ding, chuteng le adang ho toh kihou ding ti ahi, ana kilol u ahi. Meeting masapen tah chu Keithelmanbi Military Colony, Sadar Hills, Manipur a hin March tarik 5 a kona 8, kum 1959 nikho hin ana nei un. Anikho hi tarik 7 ni hi ahi ti asei un. Hiche pet chun NECBM a North East India General Mission a konin jong mi ahungin, Baptist houbung thalheng a jong mi ahung un. Hichea amahon ana gel u thupi pen tah chu, houbung pumkhat a i umna diuva hi i ngaichat u kho pen tah literature pa hi khatna kiloikhom ding tia pha ana sah u ahi. Ani channa hi Molnom houbung, Churachandpur a Molnom houbung a hi May tarik 15 a kona 16, kum 1959 kum mama a hi meeting ana nei u ahi. Achom lamlam in hin sei inge kating. Baptist thalheng, North East India General Mission thalheng, lhingset in akikhom kit un. Melchih thei akilol nau chu Kuki Christian jouse kiloikhomna organization khat phudoh ding ti hi pha asah uva. Constitution draft bol dinga chu Mister Tongkhojang le Mister Seikholet ana ngansi u ahi. Chulaiya chu ordain jong hilou lai diu ahin, amaho loi, doctor jong hilhon lou lai, reverend jong hilhon lou lai ahin. Hilaiya hi Pa Seikholet le Pa Tongkhojang hi kiloikhomna min aum ding le constitution semtoh dinga chu amani ana ngansi u ahi. Athum channa a hi Molvom Church, Nagaland, Naga Hills, chulaiya chu Nagaland hilou lai, Naga Hills kiti nalaiya hi kum 1959 August 26 ma kona 27 a hi meeting ana nei u ahin, chuni jong chun Baptist thalheng, chule North East India General Mission thalheng lhingset in akikhom kit un, akilol nau melchih thei resolution number 7 na a kipohna constitution sem dinga angansi teni uvin ahin pohdoh chu aveuvin approval ti chu pha ana sauvin manpat din ana gel un ahi. Ali channa meeting anei u hi Songpijang Church a NC Hills Haflong a kum 1959 December 12 hin meeting ana nei un. Hiche meeting a hin Baptist Mission thalheng, chule North East India General Mission thalheng, chujou chu ahi KCA tia hung kiminsah jou hitale kilom in, chuin KCA jong ana koi tauvin. Hichengse hi lhingset a hung kikhom uva, melchih thei ho chu baptize chan thudol a kitoh louna ti chu tukal baptize chan ding kiti thinkhum tho hihen lang, twi noiya sotlut tho hijongle kipompi soh kei ding ti hi ana noppi nau pa chu ana hin. Amana chu Kuki Christian Church phondoh hi, hiche a kona chu phat sotpi hi hung galkai kit na 59, 69, 70, kum 20 kitoh chet na hi April tarik 8 nikho a hi Kuki Christian Council nga vei channa pa hi Chalva Baptist Church a ana kikhom a, chulai a chu Chalva Baptist Church ana kiti ahi. Hinia sei chu Pakai Lhagao makaina lamkai masacheng lungthima houbung khat a umkhom ding tia kinoptona li vei jen ana neilo nau Kuki Christian Council kiphudoh jouva hi, hiche council chu church hisah ta ding, Kuki Christian Church tia ana phondoh u ahi. Hiche nikho hi April tarik 8, kum 1979 ahi. Hiche khangdong hon phatecha imelchih diuvin kadei in. Hiche a hi KCC, Kuki Christian Church hi hung kiphutdoh ahi, hung kitungdoh, hung kiphongdoh ahitai. Hiche kiphondoh jouva hi iti kivaipoh uvam ti hi halkhat nahet be diu kadei. Ikivaipoh dan u hi KCC kiti ahin Manipur, Nagaland, Assam ahung jao tan ahile. Hiche a hi Manipur keuseh chun abona chu icontrol theilou u ahi. Nagaland le Assam jong jao ahitah jeh a hi ipu ipa ten ana sem u chu KCC Assembly ti ana minvo u ahi. KCC Assembly noiya chu Assam Synod, Nagaland Synod, Manipur Synod um a, tua hi Tripura jong um kit phat na hi Tripura Synod jong um tha nalai. Chule ikivaipoh doh uva chu hiche Assembly chun ipu ipa uvin America langa che a, sum le pai jong ahin hol a, studio jong ina sahdoh uva, hospital jong isahdoh uva, TTS, RTC isemdoh uva, nursing school khat isemdoh uva, press ahin, book room ahin, Imphal Central Church pumpi chu ahin, chule Imphal Christian Church chu ahin, hichengse hi abonchang keiya chu Assembly noiya hi um ahi. Manipur Synod gei a chu Assembly noiya um ahi. Hinla kipoh dol chun, Nagaland a chom in akipon, Manipur a chom in akipon, Assam a chom in akipon. Achom cheh a hi kikipoh a, achunga hi Assembly chun eilamkai u ahi. KCC iti le chun apheng adoh ma chu KCC chu ahinan. Ikivaihom dol uva chu, tua eiho hi Manipur Synod tia hi ikivaihom u ahi. Hiche Manipur Synod kivaihom dan pa hi ihetkhel u khat chu, thil jouse chu eiho ahinan, eiho noiya umlou ho hi ipi ipi ham ti jong ihet u kadei. TTS, RTC hen lang, hospital hen, dansi hen lang, press hen lang, book room hi hen lang, Imphal Church office pumpi hi hen lang, Imphal Christian Church gei a chu Manipur Synod noiya ana umlou ahi. Manipur Synod hi achom be khat a chu ikipoh uva, foreign sum jaolou hel a, ipu ipa uvin sum aboncha ijat agamu vanga khu adih chetna chu munpi semna, Assembly natong ho lo ipeh nauva khu pang ahi. Manipur hi eiho sum a ikivah u, eiho sum a ikipoh u, ibol, itoh, itham jouse u hi Manipur chun akipoh doh ahi ti hi nahet diuvin kadei in ahi. Chule KCC Manipur Synod noiya hi gamkai li um a, gamkai li hi So gamkai tunia ikikhop u hi a, Pastor Songam Lhanghali secretary hi a. Sa gamkai hi secretary chu Pastor Nehcha Chongloi hi a. Churachandpur gamkai hi secretary hi Pastor Lamkhongam Singsit hi a. Tengnoupal gamkai hi secretary Pastor Kaithang Mate hi uva ahi ti hi het diuvin kadei in. Gambih hi 27 i um un. Town Church hi gasei thei ding chun Churachandpur, Singngat, Sugnu, Moreh, Kangpokpi, Saikul, hicheng hi Town Church alen doma inei u ahi. Akah lah hin Town Church Pastor isolpeh u Gelnel aumin, chule Molhoi aumin. Hiti chun khat le ni ni hi Pastor Town Church a jong achomin isolpeh u aum kit in. Houlhacha natong abonchang keiya Pastor sese toh, office a natong ho toh, abuk agom hin mi 50 tobang hi i um un. 50 ihung val diu hi Tripura le adang danga natong ho jouse jong khu Manipur Synod noiya um ahin, amaho geiya khu isim tha le chun 60, 70 nai lam hi KCC sunga houlhacha natong ahi ti chu ihet diu kadei in. Houbung tua agoma um jat hi 199, tukum Synod ikikhop uva statistic report kipena chun 199 i um un, tila chu 207 lang ipha u ahitan. 206, 7 lang ipha u ahin. Gambih thum tobang hi amang hel ahin, Sugnu ahin, Saichang ahin, chule Govajang Gambih ahin, phavepset hi hatai nei tongkha uvin houbung 20 dehchat hi aum talou tobang ahin, ponat aumin. Chule in jat hi 5293 i um un tukum statistic dungjui chun. Mi jat hi 30245 aumin. Pilhing tuilut jat hi 19969, 20000 vel bep hi i um uvin ahi. Hiche hi tu pettah a statistics u chu ahin. Abana hin tu pet KCC dinmun hi itobang tam, KCC Manipur Synod hi itobang ihi uvam ti hi halcha khat iga het be diuvin. Munpi akihal lhan. Tarik 3 ni hin executive meeting akinei in assembly. Tarik 4, May tarik 4, kum 2023 nikho hi TTS le RTC graduation bol ding tia kigel chu abol ding phat tah hin thil kidang tah soh chu chuni a Pathen in nasatah a eihuh u ahi kasumil hih lai in. Hithei dinga umlou phat chun jan khovah keiya imu louva kakhovah u ahitan. Imacha bol thei ding umlou phat student ho kakou khom un, taona kamanpeh un kalhadoh. Nache thei thei, nache tauvin nati uva, akiti vang chun ahi koima hoima che thei um tai. Hiche dinmun chang pet tah hi ipi um am tile, kajet kavei uva hi aboncha Meitei chu dim ahitan. Kalungthim tah Pathen in nasatah a eihoupi khat chu hilai mun hi dalha tauvin ti chu ahitan. Vel ijat ham kalungthim a ahitah gin phat chun ka u Honlet kakouvin, hoilai na um am he o katile, lhanglam a Seipute in koma chun ka um e ti phat kadel suh jel in, he o, i umnau hi eithei tapoi. Dalha taute. Hospital veng langa kichon khom leu, umkhom leu hen, tam jong itam dom diu, ilungmong ding ahi, ti hin kasei in ahile, chomkhat set chu agel gugu in, ahile kai, hiti chun khulhang sam jeng tang o ti. Mi jouse chu ready a umsa ahitan. Ken jong sopi u le nao, na gari cheh kimat un lang na insung mi toh hospital veng lang jon tauvin, i umnau eithei tahih e kati. Hichun apu apheng in ama gari cheh chu akimat un, student tamjo chu kenga chen hospital veng lang hi kalhung un. Kalhun u pung makhai jong alhing hih lai in, imunpiu chu akihal lha tan e. Hiche jouva kipatna kahinkho hahsat dan chu, at any time a chu eikithat thei, eikiman thei u ahi ti chu kicheh tah in akihe tan. Akhohna lotlotna chu walkie talkie naote hon akoi ho chu agalah uva ahile, hiche a range in, a signal in amat phah phahna akihouna ho chu kija kit e. Tuni la le hospital ibulu diu ahi ti ho jong chu akija kit. Ahile ajinga chu hitobang thu aum phatna chu dalha taute ti kit uva petpet na hi kakenga kache uva second MR gei chu kache lut kit uve. Second MR a chun neh ding chah ding jong aum tapon, pumpui in akiboi in. Kachate ho, kanaote ho, mi pha na che masa ho chu ahat domdom bu hon in napansah un. Hilai in volunteer ajih peh u. Ihung mudoh phat u chun, hepa, keihon jong kaumpi diu ahi. Ti chan gei hin eilhamon un. Ajeh chu keiho hi Second MR apam lama houin ma khu eikoi u ahi. Ken kasei chu napute se jong aumin kei jong kaumin, tui hijongle, an hijongle, anan nan hijongle, pe thei dan khat nanpeh diu ahi, ti chu kasei. Jan hin atahbeh chun bu halkha khat in choipeh un. Chate ho jah chun kasei in, hiche lai camp a um hi mi 4500 tabang ahitai atiuvin. 4500 lah a hi mi pasal hat hi itile itilou le 1500 beh um ding. Hiche lai a um nunao chapang abonchang keiya hi eiho khut a um ahi. Tujan a kabulu diu ahi ti thu jong asei chu najah u chu na, kati le hinge tiu. Tui hom beh, bu hom beh kisa uvin lang. Pasal namu jouseu seipeh un. Manchah thei mam, songtum um mam, thingtum um mam, kihol soh kei u hen. Ijemtia hi jan a hi hung bulu tahbeh uva hicheng se hi ikhut uva um hi, ihinso diu ham, ithisah diu ham, eiho khut a um hi. Ijemtia sepai hon manchah akoi uva manlouva aum a hijongle, ilou a lah a manchah dam ti gei kihouto un lang, phaten kigo uvin, katiu. Amaho chun hepa olmo hih un, keihon jong chulanga jong hi kahumpi diu ahi ati. Pung 9 chet hin mei athat tauvin. Light jouse kithat tan, na cell phone gei uva jong navah lou diu, naman lou diu ahi eitiuvin eikham un. Inop ida kibang chun kicha tah in thipchet in tin katou nauva chun katou un. Keiho hi houin Sunday School in neo khat hi raona touna um ahin. Atouna pama chu Hepa Tilunkim te, U Jamchinlen te, U Hollet te, kei u hi. Touna chu katou uva, akah lah a chu chapang neocha cha chate ho loi chu kalupsah uva. Katou khova ahi loi. Jun thei e thahna ding umpon, tui jong umpon, bu jong umpon. Chijeh chun ajing hin ithi le thi taute. KCC Hospital venga chun che kit taute. Thu kajah u chu sepai jong hung ding ahi ti kajah uve. Chijeh chun kakitol kit un. Ahung doh jong chu bai talou, alut chu bai dom maimai chu. Ahung doh chun police DSP nu chun, koimacha napotsah lou diu ahi, eikiti u hin napot thei lou diu ahi, eiti nalai uve. Ahivanga alamkai len lang ho kikou lele a, ajona chu eilhadoh kit uva, kakenga kava lele u hin, chukah lah jong chu thina thei hel ngen senpi chu ahi. Hiti chun, niseh le hin Kangpokpi langa mi podoh ho chun KCC jong napoh diu ahi tiuvin koimachan eipoh pouvin, ni thum lang alhing tan. Hospital kahung le lhun u chun, Naga kal a jong hi ka in kihal lha hin, ka in hi kamu pon. Kalungthim hin tuchan gei hin ka in kagel a hile ka in lui chu kalungthim a um in. Nom kasah lou jeh chun, sepai ahung phat chun, sepai hi escort kathum in ahile eipeuvin, KCC houin lui kihal lhahna, in ho loi jouse ka in kihal lhahna gei chun kaga chon lut in. Aha kah dan dan chu abang ho gei a jong hi chim lha in, ijam tilou le pipi ham khat kisep lha, kisep lut jong chu hite in tin. Inei nga ho jouse le thil jouse chu akachai in. Hiche ni hin houin jong kaga lut in, athil ho chu umna lai in kot vang ana kijep hong tan. Hichea manchah sound box ho loi tobang, chule sound system ho loi tobang chu umna lai in, alah a ilo ding jong chu, apanna ding jong chu akihe hi. Lim jong akilimsah ta hi. Tuhin jan hi dungcha chun lim khat eihung kithot in, cemetery langa kona khu lim kila chu kavetna ahile, houin jong aum tapon. Houin galut nau ikum lhahna jiu step chu gal a konin akimu tan. Ahouin sese jong abehel tan, atouna jouse jong abehel tan. U Hollet te kaltou jina step chu gal a konin akimu thei tan. Chuchu ahile imacha um tapoi tina ahi. Keiho in jouse jong chu window thih jouse kikhen la soh kei in, bang chek jouse jong akivon la soh kei in, a in pumpi chu vetna la hom peh peh in chim chu achim deh ahi lai. Hiche hi tu pet i condition u ahi. Hiche pet tah chun tarik 8 ni hin adang jouse jong chu aum gam tapon, kisei le mi seise toh itoh ibah diu hin nom kasa pon. Kei lamkainan, kei lenpen hina tabang chu kahung hidoh tauvin. Mi chu 300 val lang kium nalai, damlou kijen jong um nalai. Eiho ichapau, inaopau Armstrong, Pu V Changsan chapa, Delhi a um khat chun aloipa hi general ho dan ahin, India general lang len khat ahi jeh chun, keiho gei um nalai ti het jeh a chu kei number chu ama chu apeh a, ama number kei eipeh a, eikihou matsah uva, Leimakhong a brigadier pa, abana chu anoi langa mi an ngansi a, ajona commanding officer pa chu hin solpeh uva. Amasapen a hi gari keihon kapeh jou lou diu hi, escort bou kabol diu hi ti jeh uva chu ambulance toh inei u chu bus inei u. Pastor Letkamja a chu ambulance a hin adamlou jouse heng in lang, bus a hin nunao chapang jouse heng in. Adang jouse chu ateh tom a, eiho gari cheh a iche diu hinte ti hin kagong un ahile. Gari chu 30 val ahin, aboncha tehchetna kakihet uva, kachesah u le mi 30 lang kaval nalai u. Kaum den nalai in, nilhah langin khojin masang cha khat hin, gari khat, gari ni, adim deh deh ni, Tangkhul Church mai khun akinga e. Chitailou chu gari dang um tahih, cheuvin lang hung toudoh jeng un, ti ahin sei phat u chun, kacheuvin, chua chun kahung toudoh un, Motbung gei hung pui un, Motbung gei hung thah un, Motbung a kon chun eiho gari in Kangpokpi hung thah un. Hichu tarik 8 ni ahi. Hiche ni a hi Motbung akilhun hin ahing kihitai ti vang chu kitahsan in, Pathen thangvah um in. Ajing hi tarik 9 ahin, kei hi principal a kana pan nalai hin, chupet gei a jong hi. Hinla, Hepu Hamlet, Assistant Executive Secretary a pang chu angah phat na hi, ahai, retire ahi phat na hi, ama khel dinga chu appointment kei hin pe jeh u chun, hepa la, Guwahati lang che dinga phai a kadalhah ticket akikah chai ahitan. Pastor Janglet nin Kangpokpi nan del diu ahi ati uva, Kangpokpi chu kidel ahin, Kangpokpi alhun na gei in eipeh jeh u chun, ajing tarik 9 ni hin agana gangin meeting kanei un. Kangpokpi hi temporary office in nei taute, ti chu kinoptona kinei in. Kangpokpi chu chuni khoa kona chu tuni khochan geiya hi temporary a dinga munpi a inei u ahi. Pastor Janglet in asei chu TTS le RTC chu assembly noiya ahi jeh in, assembly chu Nagaland Molvom office anei in, Assam a Songpijang office anei in, Damcherra Tripura anei in, chuho khat pen a chun amahon kibol tauvin ti. Manipur Synod dinga chu a sub centre chu, a central church a inei chu Kangpokpi a len pen nahin del tauva ahile, hiche lai a hin amasan Manipur Synod chu khao banga kisat tan chu kijop poupou le, akijop toh thei ahile, adang jong hung kijop toh thei tante, Manipur Synod jop ding go te ti jeh uva chu, Manipur Synod natong jouse chu guest house a chu ateh atom a chu kakihet uva. Kangpokpi Town Church Pastor in office a aman le Secretary in office a aman teni chu Synod eipeh uva office a iman pat uve. Hiche hi tuni chan geiya chu ihin man u ahin. Tukum chun akhohna lot lot in lamkai jong ahung kikhel un. Ahile, kei jong ningkum geiya chu Pastor toh kakop tha in, iboi jeh u chun. April lha sunga hi chenna gena ana nei pau chu nadalhah u phante tia thupeh khat einei phat u chun, kum ni kai gop ma man vei a eikoi u ahi jeh chun, kipa thu jong sei ding, April kichai lang teng le khun gannou khat jong tha a, kipa thu jong sei ding. Office a vang chu iti chan jong le na man thei u ahi ti jeh u chun, lhunna gei na kihol u hite tin, in bhara ka kihol u ahile. In bhara chu hahsa lheh jengin ajeh chu kum ni min ahol chen deh jou nungsang. Chule mi chu tamval behseh a, in ning in kah a kithet det chet ahi tah jeh chun. Keiho jong chu umna ding khat hi police ho khat ana um a, quarter amu phat na chu kichon ding khat chu umna din kasei un ahile. A in neinu jong chun iti pi agel ham kihe talou. Room len tahtah ni ahin common room toh. Chuchu sang som som a na umsah ahin police ho chu. Keiho kalut ding phat chun 12 ati kit. Ken nang jong 2000 chu in bhara khat hita chu men. Na kalsah jong le 1000 kalsah tang kati jong le anom chom e. Umna ding dang jong aumlou jeh chun akikilah in akium thotho in. Hitabang hin umna ding kakihol un, April sunga hi umna touna hi kihol cheh a, office a bou Kangpokpi Christian Church in eipeh nau mun hi man ding ti hi kigel ahi ti chu tunia nangho koma jong nahet diuva kaga sei. Akisei jouse hi imunpiu aum tapoi ti hi nahet u ahin, napon asoh kei un ahivangin, tuni chan geiyin houbung ho imunpiu umlou jeh a ipanna diuva kisem ho a imachan ipang hih laiyun ti kapohnat len pen tah khat chu ahi. Hiche ding khohsahna chu finance policy chungchang thu hi phatechan kihil mong mong uhite tia tunia hi meeting jong inei u ahi ti hi nageldoh diu kadei. Munpi meithon chu chan eiso uva, itounau ho jouse gei, houin sunga thil jouse le ka in ka lou ho jouse boncha kalhah namsel ahi. Kangpokpi kalhun chun katoka khat toh, kasangkhol khat toh, kakengkoh khat seh seh in kalhungin. Nupi ho chu navet uleh, nommo sauvin, abang sangkhol itobang jongle hin choipeh un, kei toh kitoh thei sangkhol jong chu aum behseh kit hi. Aneo ngen, neo ngen ahi kit jin. Kachate ho numei khat chun, "He pa, natoka jong chu anen behseh ta, hin sop peng e," ti. "Nache nasop le jing le ipi kichen hen neiti ham," kati. Tujan le kahin sop ding, kahin suhgot ding, jing le jingkah le agosa kahin choipeh ding ti. Chuchu ahithei ding le choi in tin kachoisah in. Ajingkah in agosa in choipeh in kakichen pat kit in. Kaga seinom chu ipi ham itile, imunpiu hichan gei chu aphah tah ahile, nang le kei ipi ham ibol thei u chu? Houbung hon ipi ham ibol thei u chu? Munpi khat neidoh loi ding hi angai khoh ten ahi jin. Munpi bun ding hi Motbung a kipatna Tapho gei hi in mun kijoh jouse kavet ahi kum ni sunga hi. America lang geiya Motbung a um ho loi in joh geiya jong kakihoupi nalai. Hiti tam tia mun khat ivet na paisa jong aum kham kham chu bat ni jong la hol a, akeh khat beh pe ding tile hung boi ji, hung boi ji, hung boi ji. Jan hi dungcha boi hi anga vei, agup vei channa ahitan. Tu jingkah in jong khat kahin ve kit un, Keithelman noi laitah khun. Lampi chunga kona hi phailei khat le ni chunga hin ahoisel in, neocha bou hin, aman chu lakh 70 atiu ahitai. Hiti chun Kangpokpi vel hi kiti hi bima lou kive chu crore 1 le keh a kipan ahi, pari khat chu. Hi lungdon um tah ahitan. Kangpokpi chun ute ho khat a kave uvin ahile, avai feet 30, adung feet 20 hiding. Square feet a chu 300 thum a da eikaipeh uva ahile, crore 1 le lakh 80 tina ahi. Chuchu kinei jou kit pon. Tua hi ipi bol diu ham ti hi athupi pen tah chu sum neilou kho ahi chu. Tua Khongsai veng hon Kangpokpi a la naopa khu Synod dinga Jangboi toh kakihouva kichan ahi. Ipi le sum hin po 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 un, sum umlou ahile, kol in jong sum inei lou le inoise ahi, atin. Nikhat hi kakihoupi kit in ahile, Eiho koma la siki jong hung pon, ningkum in crore 3 don ding tiuvin, ijat imu uvam, ningkum a idon doh chu lakh 47 ham idong doh. Crore 1 beh jong ikhut na um hen lang le natoh chan um a nom ding ahi. Ipohnat soh kei vang un houbung hon ipuna pouve ti kicheh tah in kamu in. Tu lang lang hin katha jong asetan. Nangho chung keuseh a kalung ahang pon, Pathen chung gei a jong kalung ahang in. Kei di beh ahi a, hibang se lom lom a sun a jan tang lou hel a in kahol a in mun ding. Ipi tile eikipe lou ham ti gei hin kalung ahang doh e. Tu chun sum inei lou phat u chun, a leiset chu la midang in, tunia ihol a idalhah popo le, anilhah le, adang khat in akichoh pai pai kit. Hiche tobang dinmun ihi jeh u chun, Khongsai veng ho mun khat ahung chatvai phat chun, Pajanglet toh kache lhon in Jangboi koma, Neo, in mun seipau chu, keihon la sum kanei vah thei talou jeh un, Khongsai veng ho pe taute mi chom a chan louna ding kati lhon le. Alunghang thim in, Synod munpi dan nasei lhon le pha kisa kei, hita chu nagel lhon le pe ta hidiu ati. Ama khut na um ahi jeh chun, amaho koma sum abaisa um jeh chun, ipe tauvin. Ajeh chu KCC houbung khat ma chan ding chu kidei ahi. Hichan hi iphauvin, akigel pen ta chu, chulai jong hin plate natah un, sum to jat houin sahna a natah un. Hiche tobang a hi MU asah pat diuva hi, donors ahol uva, donors hol loi chun ato jat jat nu, ato masat nu kha dungjuia hi MU gena khu amin atahpeh uve. Hiche tobang a hi Manipur mun, Synod munpi chohna dinga sum toh jouse hi houbung hitah tah, koi hitah tah, amin sutpeh ding ahi, ti hi kasei un. Ato masapen chu Kangpokpi pang u hite, ti hin kakilol u nei. Kakilol u le, kagel lou kah u chun Mongkot te hin hung toh masapen tauvin, lakh 5 ahin pouvin ningkum lam chu. Mongkot ten natoh tauve, kino lou le ni chan ni gai pan lou diu ahi kati kit in, Kangpokpi te chun lakh 10 atoh, ani chan nan kapang un. Natoh jat u hi isahdoh tokah uva amin kikoipeh a, abona hijat atoh uve tia koipeh ding ti ahi. Kei tah hichu seiphonga pang dia kakigot jeh chun, akichai lam teng lakh 1 beh natoh doh thei ding tin 10,000 katoh e. Aban toh be ding chu ningkum a hi kanao tuchan gei in um nalai in, Guwahati a cancer, stomach cancer last stage ahin. Ama jen le a kachena lam a chun kei kahung dammon, kasong adammo kit in. Kasong operation kakibol in, operation kibol ti chu kei dinga major operation hi li vei channa ahitan. Ningkum chu kithi dinga katahsan ahitan. Ahivang Pathen in damin eilepui kit in. Aban jong akichal thei pon, nangho kom lang jong dei bangin ahung kipha thei pon. Tuni hi chujouva hi kahung phahna masat pen tai. Hijeh chun hiche munpi hi khohsah uva ahile, tua jong ilhun lhun u le, houbung tina hi itoh diu jat hi ijat ham khat chu gangchel a nahin peh lou uva ahile, imo ngah diu ham ahilou le, Churachandpur lang kichon diu ham ti jong hi lungthim um ahitan ahi. Phatah in gel un lang. Sahgamkai a mun ni a kisei in, Churachandpur a kisei in, tuchan gei in imacha hung deh poi. Chutia nakhohsah lou uva ahile, kei a chom jong ahipon. Iboncha uva hin imunpi diu chu, ipohnat uva phai a chuchan gei a meilhon eibol u chu, igel khoh u le, pangkhom uten munpi khat kichoh loi te ti pau hi, nadon nom lou uva ahile, ingah le jeng khoh lou hi. Mi jousen munpi phatah tah nei cheh kit a kichohdoh kit gam tan. Eiho hi tuchan gei a jachat umtah a munpi neilou ihiuve ti hi. Tunia hi lainat tah a kaseipeh u ahin. Kalunghang a jong ahipon. Tun jong chulai aseinau mun pa chu 70 atiu chu, eihon 47 inei u le chun lhing naisai kit lou hi. Amahon tuni mama neisei chet peh u na chuti lou le nilhah lang le mi adei um e ti chu. Ichan chan jeng u hitai. Kile, kile jeng. Holna di jouse hol vang uva. Nacha lou jeh uva hi. Iti tam ti hi nagel diuva. Nangho masanga hi kahin koidoh ahin. Hijeh chun imachal be nau chu halkhat minute 10 kanei nalai in. Halkhat kaga sei be nom chu. Ipu ipa te ho loi in eipoh nauva hin munpi a jong chun office jong nei lel liu tobang khat hin i um un Manipur Synod chu. Akhohna lon lon a chu Manipur Synod hi registration jong government a kibol lou. Akibol lou jeh chun bank account jong akihon thei pouvin. Ningkum a hi assembly PAN card hi kimanga registration kibol ahi jeh a chu. A PAN card a hi bank account khat kahon u le KCC tia kihong thei, Kuki Christian Church tia kihong thei. Akhohna chu ipi ham tile, Assembly hin Foreign Contribution Act, FCRA nei jeh u hun. Chartered accountant ho loi khun account ahin bolna uva hi, PAN card na kimang number jouse chu ahin tohkha kit le, Manipur Synod a sum um ho gei a hung chu Assembly a chu account hung che ding, audit hung che ding a hung um phat na hi. Amahon Kangpokpi a chu bank khat hon got uva ahile, nangho a kihong tai hiche min chu nati peh phat uva hung noh phat. U Honlet in athu chu eiseipeh u ahile nom kasa tapouvin, hijeh chun office cabinet chun agana ganga meeting kibol a, Kangpokpi a DC Cooperation, Cooperative noiya khu KCC Manipur Synod mina hi registration gakibol doh a. Tua hi registration jong number athah hung kithot ji ve ta, letterhead kona ve leu chun 35/2024 ti khu registration number loi tai. Athah. Registration number thah inei thei phat uva chu PAN card kidel kit na government a PAN card akimu phat na chu KCC Manipur Synod mina chu bank account athah ikihon ahi. Tuin bank account thah jong inei thei tauvin. Imachal nau khat chu ahin. Chuban chun ningkum chun boina nasatah aum jeh chun KCC Manipur Synod Service Conduct Rules ti khat hi ana kiboipin, Kumlhun Synod chun pha eisauvin, tukum a kona hi hiche hi iman pat diu ahi. Alekhabu chu houbung tin jong nahin kithot un, lhacha jousen jong anei hin ichin pha soh kei diu ngai. Ani channa chu ningkum a iboldoh khat kit chu, injou tengle eiho lah a i Finance Secretary pu uvin eihil diu ahin. Kuki Christian Church Manipur Synod Finance Policy 2025 ti pa toh hin iboldoh be thau ahin. Tua kipatna finance na tahsan lel nau jong nga tauvin. Ajeh chu kitup tah a kibol ahitan. Akibol hi khau tah a sum kilalut jouse jong phatecha lutna kihet soh kei ding, lhaseh a hicheng a lut ne apoh ne ti eihil diu. Niseh le executive le assistant executive in avetlha jing jeng ding. Chule sum kimanna jouse chu hiti ahi, lekha peh khat na a voucher kisem peh a, bill put up hi accountant in ahin bol ding, abana forwarded for sanction hi finance secretary in abol ding, forwarded for payment hi assistant executive in abol ding, achaina pa hi ipu uvin soi bol a ihopdoh jiu ahi. Kitup chetna, mathah lou beh ding, siki jong alhaja umlou hel beh dinga, itahsan thei tah mong mong diuva chu isemdoh u ahitai ti hi houbung natong ho jousen, houbung sunga natong ho jousen nahet diuvin kadei in ahi. Chubanin, hiche injou tengle finance pun eihil diu jeh chun tampi seidan kating. Half tithe pa jong hi kum 20 langpi half tithe nabol u ahin. Ahivang half tithe pe jong im behseh pouvin. Tukum a hi kilolna ilah u chu, tukum a kipat a half tithe phatecha ipe diu ahi, ti isei u ahin. Mi atampin nahin bol hih laiyin, houbung tampi chun phatah in nahin pen. Hijeh chun pontho tah in hiche jong nangaito ute ti chu kati mai. Mission thu ahin halchat ga hilchet beng kating. GMS na itoh nau ahi, gamthim a itoh nau hi, tukum Kuki Christian Church Assembly kinoptona dungjuia hi, Manipur Synod in Nepal toh Tripura hi ivetkol diu ahitai. Nepal le Tripura a natong ho jouse eiho thaneina a, ti chu eihon sum ipe diu ahitai. Nepal hi tukum a hi eihon, eiho gam a kona isol ho chu hitan tin, agamsunga um miho loi alhalou, 100 lah a 50 i pe diu ahi. Khovel a 100 lah a 40 pe diu, akil a 30, 20, 10, kum 5 jou le i pe talou diu ahi. Nepal a hi ahile, ningkum chun houin khat, houin kati nei ngaidam un la, office khat sahpeh dingin assembly in kiphatsahna anei un, Kangpokpi te ahin pe. Tuchan a hi Kangpokpi te hin Nepal a missionary i sol ho jouse mi 19 ham ijat ham hi alhalou ape. Chule ningkum a houin chu lakh 10 le ijat ham lut in akisa in October 30 ni chun nahung kithenso diu ahi ti jeh in ken Kangpokpi pastor kapu pet ahi jeh in ken kaga thenso e. Hiche Gelnel te hin tukum a kona hi 10,000 ape diu hin chulai hin lhungtin a luna ho jong khun 5,000 ape hin. Hiche ho jouse hi eiho natohna mission hung hi ding tua kipat na hi eihon alo ipe diu ahi. Masanga jong ipe sau hijongle tua hi ikihop khen uva Assam te chun Majuli, no, no, Barak Valley a ho toh Golkha ho akithopi diu, Nagaland hon Majuli a Mising ho le amaho koma Golkha ho akithopi diu ahi, ikihop u ahi ti jong chu nahet diu kadei in. Chule GMS chungchang a hi Houbung GMS a missionary support bol hon tukum a ikilolnau chu tukum a kipatna GMS box kidongpa a kona khun a support talou diu. Houbung chun mi na support pau chu nahol diu achom a. GMS kiti hi Synod a ahi jeh a chu Synod a chu che ding banga che ding ti jong isei u ahi a. Achainan Assembly toh vai kihom dungjui a hi TTS le RTC a oja ho hilkung ho loi hi alhalou hi 100 lah a 50 Manipur Synod in ipodoh u ahi. Ihahsat tah dan u chu December lhalou jong ipedoh lou lai u ahi. Lungset tah in chimel cheh u. Amaho jong group dunga jong angeilou lou tampi ahin sei got gam tauvin. Ajeh chu lha nga lha gup lo kipelou kiti hi bailou e. Chule office a um keiho nana jong chun December chan gei bou lhalou kamu nalai ui. Hijeh chun idinmun u hi abaipoi, ahahsai. Alona jeh la um ahipon, hichea pan la ding hi houbung ho nahiuvin. Chule houbung a holoi hin ithanop jeh u, ithaset jeh u hilou. Namasanga ibolnau sanga chu gal ahitah jeh a houbung ijat ham mathah tah, adam nalai changin Pathen thangvahna itoh diu pa hi itamto doh cheh joh diuva ikitem diuvin katem nom u ahi. Chule munpi a dinga hi ahithei le individual jong atoh nom, vannoi leiset kichai gei a chu namin kisun a, natoh jat jong kisun ding ahi jeh in, lungset tah in leiset a namin kisut ding chu ima ahipon, vangam a jong namin nakisun nalai ding ahi jeh in, changvel koi hijongle, hiche munpi a dinga toh nom holoi jong chu amin toh itoh jat u ipeh uva, houbung ho line khat hi ding, changvel a ho jong line khat a hi amin ikoipeh diu ahi jeh in, atam alhom tam chu kahepon, nakiphalna kham cheh natoh uva, KCC Manipur Synod hi hatah a isot diu hi Pathen lenggam a itohnau lenpen khat ahi ti chu achaina a kaga sei hin tin. Ijemtia doh nom nei na um uleh eidong un lang, injo a minute 5 lang la val u ahi na jeh in, pung khat kitoh chet la dingin kigong kating. Kathuseina chu nahet theilou, nadoh nom um ahile eidong un lang, ken kahet kasei thei ama le hin sei ing kate. Nahet soh kei jeng u ham? Ahile kasei sese chu ken kahin doh diu ham? Eiho hi min doh ding tile kidon lou, min eidoh le in kihe kit lou khat hi nei un na. Ipi le idoh nom lou uva le nahet soh kei uve tin kilan tin. Hichengse chu tupet idinmun chan gei chu KCC hung kipat dol a pat na, ahung kiphondoh, chule tukah idinmun le hoilang isuh diu pa ihet theina diuva iga sei u tante, isei khah u apha mai le Pathen in phatthei eiboh peh uhen, kakipah.